Mireng khat hrangah cun nan ngaidan ah khan khan na porh awk, na ti theimi pawl na ngal ti khan kha a lak sual ten na um thei men. Mireng khat hrangah cun aw a si ngai tiin thupi tak ih na nunnak hrangah thupi em ih nan sersuakmi khal nan um ve ding. Famkim lonak tampi ka nei ve ko. Cumi sungin ka ti thei sun, ka innsungsang hrangah le ka bulpak hrangih ka tuah ṭheumi. Pakhatnak ah zing ka tho ah hin Bible ka siar ih a si thei tawkin bung khat pumlum ih theh dingin ka rak tumtah ṭheu ih caan caan le a hrek caan ah cun a hreknak ih mal deuh ka siar caan ta hi um. Asinain siar lo ih ka um ni cu a um dah lo. Thlacam hi panga in paruk hi ka nei ṭheu ih paruk hi a si ṭheu. Pakhatnak ah cun Pathian hnaṭuantu pawl hrangah Evangelist, Mission, Pastor phunphun peknak tiah phunphun hnaṭuantu hrangah thla ka cam. Pahnihnak ah cun thlarau lo pawl hrangah thla ka cam. Pathumnak ah cun harsat mangbang pawl hrangah thla ka cam ih palinak ah cun ka nu le ka pa unau hrangah thla ka cam ih panganak ah cun ka innsungsang fanu fapa le ka nupi hrangah thla ka cam ih a netabik paruknak ah cun ka bulpak hmailam ih ka tumtahmi pawl hrangah hin thla ka cam. Hi zing tho ih thlacam le Bible siarnak ka hmangnak hi khuitawk in ka thawk ti si le kum 2017 ih CBANA ih suahmi Reverend Run Cung Mang ih Nitin Manna ti a suahmi khami cauk te ka siarnak sung ihsin khan zingtin minute 7 timi te a page kha a tuan lam deuh a si ning a bang ka cingkhen nawn lo ih cumi sung ta ka siarnak a si. Aw, himi hi man ṭha tak a si ti kha khami te kha ka rak siar ngahnak in ka sersuak ih cutin ka rak hmang thawkmi a si. Ṭhe le pahnihnak ah nitin ih ka tuah ṭheumi cu hna ka ṭuan ṭhe ah hin sun ka cawl ah hin cauk hi nitin in ka zal sungah cauk siar ding ka keng lo ni hi a um dah lo. Caan khat te ah cun ka siar laimi cauk kha ekhan tirong mun dang ka siar ih ka bek sung ka keng ngilh pang ti siar lo ah cun cauk hi siar lo in ka um ni hi a um lo. Cucu ka tuahmi keimah ka bulpak ṭhansonak ding hrangah a si ih cu ṭhe ah ka tlung ah hin ka tuah ṭheumi hi cu zanlam kan it cu ruangah hin innsungsang Bible siarnak, thlacam tlangnak le fanau le pawl Pathian thu zirhnak le thlacam saknak hi cumi hi pelh lo ih ka rak tuahmi si. Cumi pawl ta hi 2018, 17 hrawng ih ka rak thawkmi tuni tiang ih ka tuah suakmi a si ih nitin ih a tlangpi ka tuah ṭheumi hi cu zingtin Bible siar, ṭhe le cauk siar, Bible siar khan thlacam a tel, cu ṭhe le cu innsang Bible siar thlacam. Himi pathum hi pelh lo bak ih ka tuahmi si. Cumi sungah pelh lo ih ka tuah ṭheumi pakhat cu ziang si ti si le Facebook ah nikhat ah minute 5 si lo, caan caan le minute 1 in minute 10 karlak hi Facebook hi tivek te hi nitin in himi pali hrawng hi nitin a tlangpi ka tuahmi si. Ok, mitu innsang thlacam khi 2018 hrawng ka thawkmi si ih kan nu nei kan nei awk pek te sin kan rak thawkmi si. Ziangtin hi thuṭha hi ka ngah ti si le 2016 stam awm timui ah khan kan ka umnak cu New Jersey a si ih kan kawhhran ah khan Reverend Sui San Lal kha kan kawhhran nih crusade ding kan rak sawm ih cunah khan sayapa nih amai innsungsang a kilkhawl dan pawl kha sharing tiah a rak tuahnak khan aw himi hi dan ṭha a si, himi Christian pawl ih kan tuah ding hrimhrim a si ti te kha cumi sin khan ka tlangval lai ka ngai khan cumi sin khan nupi ka nei hnu ah ka rak mang a let tu in ka mang cumi te kha cunah sin ka tuah thawkmi a si. Cu ṭhe le ca siar hi cu a lan ah hin ca ka siar lo, ca ka siar hmaisa bikmi hi cu Reverend Doctor Bawi Ceu tiah Bawi Ceu ih a pitlingmi kawhhran hruaitu ti si ta maw? Cumi cauk te kha kum 2013, 14 si ta maw? 14, 14 le 15 khami karlak te khan kha khami hrawng khan khan cumi cauk te ka lei hmaisa bik ih cunah sin kan khami cauk kha hmaisa bik ih ṭheh ko ih ka siar suakmi cauk a si. Cumi sin kha cauk siar ih thupitnak kha leadership rule kha tampi kan nunnak ah ṭhansonak i rak pek ih cunah sin kan cauk te hi a nih khat tete kha ka siar thawk, ka siar thawk ih tu hi cu cauk hi kum khat ah hin a mal bik hi uk 12, uk 15 himi karlak hi cu cauk camai ca number 200, 150, can 400 ti vek ummi pawl a karlak tampi um cumi kha a mal bik uk 12 sin uk 15 hi kum khat ah hin ka rak siar. Cucu nitin ih ka tuahmi si. Ziang ruangah hi ka siar ka tuahmi pawl hi ka rak sim ti si le minung hi tu ka simmi sungah hin mireng khat hrangah cun nan ngaidan ah khan khan na porh awk, na ti theimi pawl na ngal ti khan kha a lak sual ten na um thei men. Mireng khat hrangah cun aw a si ngai tiin thupi tak ih na nunnak hrangah thupi em ih nan sersuakmi khal nan um ve ding. Mi hrekkhat fala tlangval pawl hrangah cun nupi pasal ka nei tikah hivek pasal a hiti vekin kan innsungsang tumtahnak ka nei ve ding ti ih duhnak tumpi, a tumtahnak tampi nan neinak, nan ram thoknak khalah a rak cang ve ding ti hi duhsannak thawn himi te hi ka rak tuahnak hi a si. Kan rualpi pawl an ṭhangso, an pitling kan hmu tikah hin kan daw ṭheu ih, ziang ruangah a pitling, a ṭhangso ti kan zoh tikah anih cun kan tuah lomi pawl kha an tuah kha kan hmu. Ṭhimnak ah anih cun kannih kem lak ih phone thawn nuam huah hi kan um lai ah anih cun cabu a siar, anih cun zirnak class pakhatkhat a nei ringring. Cutite kha a rak tuah ih, cumi sin kan har fualfo. Kannih cu hrekkhat cu nuam huah hi phone tham a nuam zet nain cumi a har em em mi kha an tuah, an zir, an tuah, an caan an pek tikah netabik ah mi pitling, mi hlawhtling ah a cang ṭheu. Kannih khal cu vekin kan zir ve sehla, kan siar ve sehla, kan pitling, kan ṭhangso ko ding ti cu kan thei ko nain cu vek ih harsa em em ih ṭuan taktak, pumpek taktak ding kha kan paih lo, kan huam lo tikah kan nun kha ṭhangso lo kan um ṭheunak hi a si. Tahṭhimnak ih an rel ṭheumi cu nga tumpi kai na duh asile tiva tumpi umnak ah khan hawl aw an ti. Tiva fate umnak ah cun nga tumpi a um lo. Tiva fatenak ah cun nga fate a um. A hawl ta, a ol. Tiva tumpi kaupi ah cun nga tumpipi pawl tampi um kan thei ko nain kai le ngah suak ding a har em. Sinain kan zuam ṭenṭo ahcun nikhat ah cuih nga tumpi pawl cu kan kai ngah. Cuvekin na nunnak ah pitling le ṭhangko ih ṭhanso na duh asile a harmi kha tuah ṭenṭo ko awla a na, na paih lo na ti caan tampi um ko ding. Mi pawl ihmuh thaw tein an ih lai caan ah rak tho aw. Mi pawl na ṭuan bang ih nuam huah hi te an cawl hahdam lai caan ah na duh ve ko ding nain ca siarnak, zirnak thawn na caan pek awla na ṭhangso hrimhrim in kan ṭhangso hrimhrim ding a si ti te kha duhsaknak tumpi thawn ka lo hlawm duhmi sisehla ka lungawi.